Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. Bethuna kubhizi kwamsele kube sesibonile nobona ke uba ingathi kuyenziwa amalungiselelo for i-new season kaThando Nesithembu useason 9. Umakhwela ke wathi live ku-Instagram wasivezela naye uba uyeza useason 9 ucinga uba kulo nyaka zayo. Now Nompilo Mseleku ke ebekhe live on TikTok today and ke nantsi ke indaba aye wasiphathela zona ngoThando Nesithembu. Ningahambi ndizawubuya ke ndithethe ke ngoMakhumalo ebesembona ke ebheke kogqirha. But uThando Nesithembu yonke ngine show yayo definitely show uThando Nesithembu silabuye wona ke ngikwazi ukushutha kona kodwa shoot between the two. I don't know guys. Ayaziningi into engizaziyo inkinga yami kodwa ukubuya wona liyabuya ke by fire by force. It's just that ngazi uma kuzobula nyaka yini nizozwa kodwa. Utsho ke bethunane uMpilo uthi sekushutiwe okuyashutwa for uThando Nesithembu, so uyayazi for sure iliyabuya. Akayazi ke noba kulo nyaka okanye kulo nyaka zayo. Umakhwela ke nake uthe kulo nyaka zayo. Masingene ke bethunane kwivideo le eyona nto besiyizele apha kaMakhumalo. Umakhumalo ke esimbona ekunye nogqirha. Now uMakhumalo bethunani basiyakhumbula ke wayene dreadlocks kudala and ke i-dreadlocks zinayo ke into yozitya inwele especially i-hairline. So ke uMakhumalo unengxaki ke leyo, hairline yakhe ibuye umva but ke andisazi isizathu qha ndivele ndacinga uba mhlawumbi inoba yaba zii-dreadlocks. So uye wenza ke ngoku into ye-hair transplant apho kuye kuthathwe inwele somewhere apha kuwe then ke ngoku ziplantwe apha ngaphambili kule ndawo inwele zisuke kuyo. So wenza loo nto leyo ke uMakhumalo kuzawufuneka emane ehambile ke ezo sessions. Umntu ke benikhe ndambona naye owenza le nto ibinguDineo Ranaka, usebhiziyo and shem ziyakhula inwele zakhe apha ngaphambili. So ke bethunani akusekho mntu uzawusokola ngoku abaninji baba iyakwazi ulungiseka loo nto leyo ngokuthi utyale inwele. Now bethunani omnye ke umntu bendimbonile naye okhwinto azenze yona nguMangwabe. uMangwabe baniyakhumbula ebenezinyo legolide. Ulusisile ke sana uMangwabe, izinyo legolide alisekho ngoku. Kubhizi bethunani nje bebenditshile qani kwevideo ke mhlawumbi sizazibona zonke ezi zinto kule season intsha kaThando Nesithembu. So ke uMakhumalo naye ke nanku kwijeni yakhe ye-hair transplant. Kumnandi ke bethunani uba ngusaziwayo ngoba umhlawumbi une-paid partnership kunye naba bantu ngoba bampostile naye ke bamthega, hence ndikwazile uyibona nam kuba ndimlandela. Akazude abhatale mhlawumbi yonke laa mali okanye akazubhatala, uzawusebenzisa i-influence yakhe. Asiyazi uba zihamba njani kodwa I am sure uba inento ebu-brand deal or paid partnership. Angekhe siphinde sibe siba nezistress zenje baba ngoku bethunani sawuhamba ngoku siyotyala inwele. Andikho sure ke ngento ye-cost. Ningakhe niyojonga phaa ku-Instagram mhlawumbi ke niye nakwipage le yaba bantu benza le nto nayibona phaa kwipage kaMakhumalo. Mamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Enkosi kakhulu uthi ubukele le video. Bye.